Hadi Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Sana ne yaptılar? Domuzu bağladığımız alanda alalım mı? Dip gaz. Hadi hadi. Elimle çalışıyor. Evet. Hadi üstüne otur, gitmez o. Ne yapıyor? Atacak herhalde. Çamur oldu, elim çamur yapma çalışıyor. Tamam bırak orada sen biz de gel. Zaten bir hafta 10 güne kuruyacak oraları. Kardeşim senin orada ne işin var ya? Lan çıkamadım, kaydım. Dedim gideyim bari gitmedi. Helal olsun. Oğlum orada yol var solda.